Хӑйӗн ӗмӗтне вӑл татман, тухтӑрсем ӑна вӗҫме чарнӑ пулин те пурнӑҫне авиаципех ҫыхӑнтарнӑ. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче икӗ хут социализмла ӗҫ геройӗ, СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗ пулнӑ Петр Дементьев генерал-полковник ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ турӗҫ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Петр Дементьев Ҫӗпрел районӗнчи Упи ялӗнче чӑваш ҫемйинче ҫуралнӑ. Кунти шкулта вӑл тӑватӑ ҫул вӗреннӗ. Сӑмах май, пӗлӳ ҫурчӗ паллӑ ентешӗ ячӗпе хисепленсе тӑрать. 2007 ҫулта шкул ҫине асӑну хӑми те вырнаҫтарнӑ. Тепӗр вунӑ ҫултан вара Упи ялӗнче Петр Дементьев ячӗллӗ Раҫҫейри пӗрремӗш музей уҫӑлчӗ. Уява Петр Дементьев мӑнукӗ те килнӗ. Пухӑннисене вӑл тӑванӗн ятне манманшӑн тав турӗ. Пирӗн республика делегацийӗ те ку ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Тутарстан чӑвашӗсен ентешлӗхӗн хастарӗсем кӗнеке кӑларнӑ. Унта вӑл тӑрӑхран тухнӑ паллӑ йӑхташӑмӑрсен ячӗсене кӗртнӗ. Петр Васильевич Дементьев патне ҫитрӗмӗр те унӑн историне пӑхма тытӑнтӑмӑр. Интернетра унта ҫынсемпе пӗрле пуҫтарӑнса. Тӗлӗнмелле фактсем тухрӗҫ. Пӑхатпӑр та 2007 ҫулта ун 100 ҫул пулмалла иккен. Вара эпир вот хамӑр ентешлӗхпе Владимир Порфирьевич Нагорнов, эпӗ, Алексей Александрович Трофимов ҫак ӗҫпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Кунта килтӗмӗр, влаҫсене вӑратрӑмӑр, кунти мӗнсене хуҫасене вӑратрӑмӑр. Вӗсем пирӗн пек килӗшрӗҫ. Вара вӗсен постановленисене те ӗҫ турӗҫ. Бюст памятник лартма 100 ҫула. Вӑл питӗ лайӑх ҫапла пулса иртрӗ. Кӗнеке те тухрӗ пирӗн. Хӑнасене музейра ӗҫлекенсем Петр Васильевич пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Кунта сӑнӳкерчӗксем, документсем упранаҫҫӗ. Пурӗ 120 ытла экспонат. Петр Дементьев 1931 ҫулта Жуковский ячӗллӗ сывлӑш ҫарӗн академине пӗтернӗ. Вӑл хутшӑннӑ вӗҫевсенчен пӗри ӑнӑҫсӑр иртнӗ. Самолет кирлӗ ҫӗре ҫитеймен, ӳкнӗ. Инженер-испытатель пулнӑ Петр Дементьев сывӑ юлнӑ. Анчах ҫакӑн хыҫҫӑн тухтӑрсем унӑн чӗре чирлине палӑртнӑ, ҫамрӑка вӗҫме чарнӑ. Ҫавах Петр Васильевич пуҫ усман. Гражданпа сывлӑш флочӗн тӗпчев институтӗнче, Мускаври авиазаводра тӑрӑшать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те сывлӑш техники тӑвас ӗҫе йӗркелесе пынӑ. 1953 ҫулта Петр Дементьев СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗн главне кӳлӗннӗ. Ку отрасле вӑл 24 ҫула яхӑн ертсе пынӑ. Ҫак тапхӑрта авиаци аталанӑвӗнче пысӑк утӑм тунӑ. Моя заветная мечта, высота, высота. Петр Дементьев 110 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ Кивӗ Ҫӗпрелте вӗҫленчӗ. Ун ячӗпе кунта ҫар техникин музей паркне йӗркеленӗ, палӑк лартнӑ. Культура ҫуртӗнче концерт пулчӗ. Унта Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов та хутшӑнчӗ. Ҫӗпрел районӗнчен тухнӑ ентешӗмӗр пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ, авиаци промышленноҫне аталантарма хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Мухтавлӑ ҫын ятне яланах асра тытасчӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Корсаков.